Knock, knock. Cò th' ann? Cuir. Cuir? Cuir cò? Cuir fòn thugam a-nochd. Whoa! That's it. So, Malachi. Aha, yes, Malachi. B' fheàrr leamsa Mal and Me. Mal and Me, very nice. Yeah. Yeah. God. A bheil thu riamh air a bhith air date aig fèis roimhe? Chan eil. Yeah, I'm looking for one, but to do. Date an seo? Looking for a date an seo? Yeah. Well, well. Cò an celeb crush agad? 'S dòcha Saoirse Ronan. Oh, really? Yeah. Yeah. No, tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn air an aon wavelength leis a' chraic. Nice. Okay, so tha thu a' dol air date le Saoirse Ronan. Okay. Càit a bheil sibh a' dol? Chan eil fhios agam. Saoirse bhochd. So, tha thusa a' cluich na teudan air a' chlàrsach. Ach dè mu dheidhinn na teudan air mo chridhe? Smooth. Very smooth. Nan robh thusa nad county ann an Èirinn, dè an county a bhiodh tu? Tha mi ag iarraidh air Mayo. Carson? Tha sin mo shealladh, like, mo chridhe. Ach, smaoinich Dùn nan Gall. Tha gaol agam air an dual-chainnt. Seadh, yeah. Agus, tha Gàidhlig caran coltach ris a' Ghàidhlig againne. Yeah, seadh. Agus 's e county làidir a th' ann, so would match me with these absolute guns, like, God, you have to cut that out.